Halo teman-teman semuanya, selamat datang kembali di channel ini. Jumpa lagi dengan saya Vicky Himpong. Bagaimana kabar kalian semua? Semoga teman-teman selalu dalam keadaan yang sehat. Kita akan sama-sama menyaksikan video dengan judul Saat Indonesia Sudah Memasuki Era 4.0, Malaysia Masih Mencari Jati Diri. Oke, menarik. Kita akan saksikan bersama-sama berita dan video kelengkapannya seperti apa. Link original video saya sertakan di deskripsi. So without any further ado, let's play this video. Let's go. Indonesia itu perjuangan kemerdekaan dia dengan buluh runcing, istilah yang digunakan, ini perjuangan yang berdarah. Berbanding dengan sejarah di Malaysia, pembentukan Malaysia ini dalam konteks patriotisme, Soekarno sekalipun meletakkan kuasa untuk negara bangsa. Dalam konteks patriotisme, kita melihat ada yang sanggup mengorbankan nyawa dan juga harta demi negara bangsa. Dalam konteks itu, saya nak minta pandangan intelektual dua untuk melihat pada bagaimana mungkin kita melihat ke arah pembentukan politik baru sebagai sesuatu yang perlu sinonim dengan takrif definisi dan ideologi negara bangsa era Kurun ke-21, kerana ia perlu jiwa besar bagi memasukkan runtunan-runtunan bicara wara atau diskurs yang kita sebutkan tadi. Tadi Kamarul ada menyentuh persoalan bagaimana Indonesia yang dilihat sebagai negara bangsa. Pada saya, kita juga tidak boleh lari pada sejarah. Indonesia itu perjuangan kemerdekaan dia dengan buluh runcing, istilah yang digunakan, ini perjuangan yang berdarah. Berbanding dengan sejarah di Malaysia, pembentukan Malaysia ini, kemerdekaan Malaysia ini penuh dengan bargaining and negotiation, penuh dengan tawar-menawar, penuh dengan perdamaian, toleransi. Sehingga kalau kita merujuk kepada pembentukan parti politik sendiri, kita tidak boleh lari bahawa pembentukan perikatan itu menerusi Community Liaison Committee balik di tahun 1949 dulu. Itulah sebenarnya membentuk DNA Politik Alliance di Malaysia. Dan persoalan Kamarul, adakah kita boleh mengubah landscape politik ini, governance ini kepada sesuatu yang lebih united? Itu adalah satu, pada saya, agak impossible, kerana sejarah pembentukan DNA Malaysia sendiri itu ialah unity in diversity. Ketika sebuah negara merdeka dari hasil kompromi, tentu kemandirian dan juga independensi dari negara tersebut berbeda dengan sebuah negara yang lahir atas kemerdekaan mutlak yang diraih dari hasil perjuangan. Kenapa? Karena kalau hasil dari kompromi, tentu masih ada cawe-cawe dari penjajahnya yang ikut mengatur di dalam kepemerintahan atau kebijakan-kebijakan dari negara yang disemakmurkan atau yang dimerdekakan. Berbeda dengan negara yang terlahir dari sebuah perjuangan. Mereka adalah negara-negara yang merdeka secara mutlak dan bebas menentukan arah perjalanan dari negaranya tersebut. Ayo kita lanjutkan reaksi video berikutnya. Saya nak tanya pendapat Puan mengenai konsep bangsa Malaysia yang dilaungkan oleh generasi sekarang ni. Sebab yang kita bincangkan tadi adalah bangsa Melayu. Apa pandangan Puan tentang bangsa Malaysia ni? Bangsa Malaysia ni bukan sepatutnya. Bangsa Malaysia ni tidak boleh ada. Tidak boleh ada, nombor satu. Nombor dua, mustahil kita boleh adakan bangsa Malaysia. Dan saya sebutkan tadi, ras-ras bangsa tu tak banyak. Katalah, bolehkah mereka sebut sebagai bangsa New Zealand? Tak ada. Tak ada dalam buku mana pun yang katakan bangsa New Zealand. Bangsa Singapura, adakah bangsa Singapura? Tak ada. Because pecahan ras-ras bangsa ni, dia terjadi, saya sebut tadi, akibat daripada evolusi. Pembentukan tu makan masa yang lama. Itu nombor satu. Nombor dua, untuk nak jadikan bangsa ni, satu bangsa ni, dia punya ciri-ciri, banyak ciri-ciri mereka sama. Keserasian apa tu sama. Dengan bangsa asing kita susah nak sama. Susah. Nombor satu, agama. Nombor dua, pemakanan. Jadi susah nak sama, nak katakan bangsa tu bangsa Malaysia susah. Jadi kalau itu nombor satu. Nombor dua, kalau kita sebut sebagai satu bangsa, kenapa ada sekolah Cina, kenapa ada sekolah India, kenapa ada sekolah Arab and all those things. Jadi itu pemecahan pembahagian kepada bangsa-bangsa itu pun dah apa orang kata obvious sangat Jadi itu nombor dua. Nombor tiga,
Kalau kita sebut bangsa Malaysia, kita menguburkan sendiri bangsa kita. Bangsa Cina terkubur, bangsa India terkubur, bangsa Melayu pun terkubur. You think they want to kuburkan bangsa dia? I don't think so. Takkan kita nak kuburkan bangsa kita, ya? Kita patut bermegah, bukan bermegah, berbangga, ya. The word is bangga dengan bangsa sendiri. Mereka bangga dengan bangsa mereka, itu sebab mereka bercakap bahasa mereka sendiri. Dia tidak cakap dengan bangsa bahasa Melayu sebagai bahasa utama mereka macam di Indonesia ataupun di Filipina. Walaupun ada orang luar masuk, dia bercakap bahasa nasional. Bahasa itu tidak terjadi dekat Malaysia ni, tak ada jadi. Masing-masing ikut perangai masing-masing. Lepas tu nak tekan kita. On other matters, they want everything sama rata. On dia punya tu, dia tak nak. Ya, dia tak nak sama rata. Yang ni saya rasa ini adalah ini resist. Betul ke kita ni sebenarnya merdeka? Adakah kita merdeka hanya dari Betul, segi fizikal luaran, tapi dari segi dalaman kita masih lagi memeluk ideologi luaran. Kita tidak mengamalkan Islam itu secara syumul, kita masih lagi mempertikaikan ketuhanan bangsa kita, dan Melayu sendiri itu yang menentang ketuhanan bangsa itu dengan bersikap apologetik kepada bangsa-bangsa lain. Di manakah rasa merdeka kita? Adakah kita bangga dengan kemerdekaan kita? Bagi pendapat saya, Malaysia masih belum merdeka sepenuhnya lah, kerana masih lagi banyak isu seperti bendera terbalik kan, masih lagi ada mempermainkan jata negara, masih ada lagi yang tidak faham rukun-rukun negara. Even lagu negaraku pun sendiri masih ramai yang tak hormat. Bila kita dengar lagu negaraku, kita sendiri tak berdiri untuk hormat lagu negaraku kan. Kenapa jadi begitu? Sebab kita sendiri masih tak faham identiti negara kita lah. Jadi bila hari ni kita kata kita nak adakan satu sistem pendidikan kebangsaan macam Indonesia dan Thailand, dah terlambat. Mereka lakukan itu sebelum merdeka. Thailand dibuat dalam tahun 1932. Indonesia masih tak merdeka, satu bangsa, satu negara, satu bahasa. Sumpah Pemuda di 1928. Jadi bagi saya, benda itu dah dilakukan dulu. Tapi kita nak lakukan sekarang. Sedangkan kita dah biarkan dia bergerak dengan begitu laju, pantas. Dan sekolah-sekolah Cina kita tengok lebih hebat daripada sebuah universiti, sebuah polis kerajaan. Bagaimana mereka nak disalahkan? Ya, tapi mereka pun sebenarnya memang desak perkara itu, dan kedudukan politik atau pemimpin politik kita membiarkan perkara itu. Kemerdekaan ini bagi saya lah, dia adalah satu aspek yang paling besar tentang kehendak. Biasa kita kesentuh tentang orang yang belum merdeka ni hamba lah. Hamba ni memang dia punya kehidupan dia, hamba ya, ataupun atau diri dia sendiri budak, adalah seorang yang tidak ada kehendak hidup. Kerana kalau kita lihat dari sudut konsep, orang yang hidup dia dilahirkan sebagai seorang hamba, bila mana hamba ni dia tidak ada kehendak, jadi bila mana dia dimerdekakan, dia tidak mungkin budak hidup ya, dalam keadaan hamba yang betul-betul sepenuhnya merdeka, walaupun dia telah dimerdekakan oleh tuan dia. Sebab hamba ni bila mana dia asas dia tak ada kehendak dalam diri dia, jadi menyebabkan dia tidak mampu untuk hidup secara bersendiri, dia tidak mampu hidup secara berdikari, dia tidak mampu untuk menentukan hala tuju hidup dia sendiri. Tapi Jadi itu orang hamba, walaupun dia beda juga ya. Artinya apa tuan. budak? Bila mana kita tengok dalam negara kita sendiri, adakah negara kita mempunyai satu kehendak? Adakah pemimpin kita? Ya, kita sama-sama mendengarkan bahwa mereka masih mencari jati diri mereka di bangsa mereka. Ya, saya pikir juga setiap negara mempunyai permasalahannya sendiri. Tapi dalam hal bahasa, dalam hal kemerdekaan, mereka, orang-orang Malaysia masih belum terlalu yakin bahwa mereka itu merdeka sepenuhnya. Karena melihat situasi kondisi yang terjadi. Makanya saya bangga ada di Indonesia. Karena sejak awal kita berdiri itu benar-benar kepada semua rakyat Indonesia diajarkan bahwa kita adalah satu negara, satu bangsa, satu bahasa. Yang dari kecil itu sudah diajarkan. Bagaimana dengan pendapat kalian? Apakah kalian bangga dengan Indonesia? Tulis di kolom komentar. Saya pamit dulu. See you in the next video and God bless. Bye guys.